Ini kita testimoni lagi tentang batuk, pilek, serak ya. Ini burungnya cekik-cekik ya. Coba diamati videonya. Ini sekitar 5 hari yang lalu posisinya seperti ini. Sengaja kita video biar nanti tahu ya kinerja obatnya, keampuhan obat serak, obat serbuk yang kita jual ya. Kita obati pada burung ini. Sebetulnya sudah banyak sekali testimoni yang lain, tapi kita tidak pernah capek untuk membuat testimoni lagi dan terus membuktikan ya. Ini masih cekik-cekik ya. Ini nanti kita obati pakai serbuk selama 5 hari. Nanti hasilnya udah kembali 70% seperti ini. Volumenya udah kembali, cekik-cekiknya udah sembuh ya. 5 hari itu ya, perkiraan 5 harian sudah sembuh cekik-cekiknya, batuknya itu. Nah, cekik-cekik itu batuknya udah sembuh. Ini volume udah 70% kembali. Proses pengembalian volume memang agak lama ya. Jadi membutuhkan waktu yang agak lama, mungkin 2 minggu, kadang bisa lebih ya volumenya kembali ya. Terima kasih atas waktunya untuk menonton video ini.